Örmetli ee, Kustad'ın da olsa bir vasıta gezsek, aldı bilen. E, sünnet ve hima emes mi diye sualdım başta. Merhamet. Bismillahirrahmanirrahim. Cenab-ı Allah hem sana insaniyetinin en ilgar yetekçisi, yol başı olan Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'a dua salamlar olsun. Sünnetin inkar kıyığı için ekimle, yani Hı. sünnetin inkar kıyığı için sünnetini dini ufkumdan, dini hususiyetlerden ve mukaddeslik süspetlerden ayırıp taşlaşacağım. Peygamber Aleyhisselam'dan sünnetini ya da hadislerini kayısı bir insanın ki sözüge ya da şerketi okşaşı da karaydı. Onda o ki bu Peygamberimizden sünneti ya da hadislerine emel kılıçtın açıkanda ihtiyaç yok. Hem Musum Allah'ın onu boysunup, iştahat kılıp, mecburiyet yok da karaydı. Yani ya'nbu demak yo'qni muhammad alayhissalom bugungi zamondagi qaysi bir mutfakkirdak qaysi bir paylasifda qaysi bir probusir doktorga o'xsha shu zamonning odim edi uni shu zamonniki payg'ambarimiz yashagan zamondiki sahoblar amal qilmaganda bugun bo'lgan bo'lsa biz bugungi zamonniki ilg'or odamlari paylasublari doktorlari muhammad alayhissalomni qiygan so'zlari va hadislari bugungi zamonniki sharqshunoslarniki tatkikatları gittim. Bir pek etmeydi, oh Dep karaydı. Zamanımızdaki sünnetini inkar kıyıkçı zındıkla. Ben bu deyken bunu zındık da batayım. Sünnet inkar zındık. Kur'ançılar demeyim. Hı -hı. Çünkü Kur'ançılar dese, ma avam halakı nesbette düşenmeyi olsa Kur'an'ı bek emel kıldığan dek. Kur'an'la meksul yaşayan bunda düşün oldu. Bunu ilmi sahadikiler düşündü. Tepsiri sahasikiler, hadis sahasikiler, İslam sahasikiler, İslam fikrs hammasi qur'onchi desa islomnin bish qismi o'sha bish qism ishonmaydigan ichki yuznima razil munofiqlar degan gapni hamma tushunadiya'ni din dushmanlardan g'olilarham tushundi ammo bizni aom musulmonlar bu nuqtani tushanmaganlik uchun ucn sunnatni inkor qilg'uchi zandiqlar deb atadi chunki bu sunnatni inkor qildganlarni mutlaq ko'p qismi almaniylar arab dunyosi hammasi almoni yani alman demak Ya buna sünnet inkar kuyu zindak dep atas kerek ya sünnet inkar kuyu kuyu skolar Hoş. Dep atas en münasip. Ben kitabla ismin kitabın ismin buna gavun deyken özgür de ötüm otayım. Hem gibi biz gelsek zamanımızda sünnetini inkar kuyu zindakla ilahi vahiy pakatla Kur'an-ı Kerim'den ibaret. Hı hı. Bu hadis kitaplardaki o peygamberimizin mensup olan o sözle o hadisle bu vahiyemiz. Hoş. u payg'ambarimizniki so'zi hadislar degan gaplar bu hadis sjunaslar to'qib chiqqan yoki hadis ilmi bilan shug'ullangan olimlar to'qib chiqqadi rivoyat cho'chakuning biz bilan hech qanday aloqasi yo'q musulmonlar bilan uni hech qanday chetishli yo'q deb qaraydi shua bu zindiqlar sunnat inkor qilgan bu zindiq payg'ambarimiznikidegan hadisi in Ki, vahiy, gel, o, kas, bu deydiki qur'ondan boshqa vahiy kelmagan muhammad alayhissalomga de unday bo'lib qolsi payg'ambarimizni bu so'ziga nimadeysan man qur'onni va shunonga o'xshash bir narsa olib keldim ya'ni shunnga o'xshash bir vahini shunna o'xshab amal qilish tegishli yana bir narsani alib keldi uan bo'lsini qur'ondan keyin izoati qur'onnin bayoni tavsirni olib keldim u vahiy degan bu hadisga nimdeysan desa yo'q buni inkor qild ishonmaymiz bu hadisga de bu zindiqlar payg'ambarimizniki miaroj mo'jizini inkor qilgan bo'a <laughs> bu işek olan kanda olup yetti kavet asmanın üstüne çıkıp dediler. İşek yakıllık olsa olup bu hadisi inkar kılmaya kalmasın. <laughs> Kur'an-ı Kerim peygamberimizin ki en yüksek, en katlı mücizesi. Akli mücizesi. Ruhi mücizesi. <laughs> bu Kur'an-ı Kerim'den başka peygamberimizden ne olacağı var? Bu nerede de ispatlandı, ne bayan kılındı oldu sen misin? Hadis-i şeriflerde bayan kılındı. Bu sünnet-i şerif meydan peygamberimizden bütün mücizelerden inkar kılındı. Hoş. <laughs> Şu an bu zindaklar, <laughs> Allah inni utitul kitab ve misla diye bu hadisi indiker kıl. Neymiş ki indiker kılsa? Neymiş ki asasiyatınızda etki? Peygamberimiz sahabalarını hadis yazıştan toz kan. Yazı olaylarız toz kan. Yani peygamberimizden toz kanı rastlıyor sırası. Kaçan toz kan, kanda toz kan, maksat toz kan bu zindaklarca bilmeyiz. Peygamberimiz Kur'an-ı Kerim'de şüvatkan bir peyitle özledi. Ama ayet bilen hadisini, Orluşdurutqunmusun deyir bir məzgil vaxtlıq halata məxsus adamlar hansıqamıs? Yəni fərq etmədiyin adamlara, bulaqni yəni uğunoyatqan, İslamni günoyatqanlar, mə Quranni yadlayanlar, külləyi 5-dən, 10-dan səhabələrin rivayəti boyunca, bayanın boyunca yadlayır. Ma hadisinə siz hazır yazmaydığın orluş rivayətindən aldır, məxsus adamlara məxsus şərait sübtdir vaxtlıq deyiləngə. Amma onundan başqa yazınlar deyilən buyruğu və o hadisin ağını nəməydi bu zındıqlar? Ma hadisin dəlil qılıdı. ammo qog'ozsiz payg'ambar alayhissaomdan boshqa alchilarga davlatlarga turli ahdi nomlarni yozgan hujjatlari bor tom tom chiqqan ahdi nomlar bor rasulullohniki hadislari sharkatlari buni isa faqat o'ziga to'g'ri kelgan bo'lganh hadisdan qutilsak biz yerim musulmon yerimde bano qilishuchun sunnatni supurib tashlash uchun bu hsni inkor il yana bu zinda buzi agar sunnat alloh tarafdan kelgan bo'lsa payg'ambarimiz nima uchun qur'onni yozishni buyurganda sunnatni yozishni buyurmagan nima uchun payg'ambarimiz buxoriy muslim yildan buxoriya muslamh kelgan qadar bu sunnat ahamiyat yezish demak bu hadisnin kelish tarixi qandaq to'planganligi qandaq radlanganligi bunaqa qanchalik bir metodni o'lchamida qo'yilganligini hech qanday xabar yo'q xo'sh nazraarni otiran zarlarni so'rab chiqqan zindiqlardan iborat xuddi bu nimaga o'xshaydi desa bizni sharif turkiston misol uchunda bu imom buxoriy qachon maydonga kelgan qachon yozgan degan biz ayrim to'xtamiz bu temada bizning vatanning tarixida bir necha xitoytadqiqotchi degan gap to'g'ri bo'lsa tarixlar tariximizni burmaлаb mәdениyетіmіzni yo'qtib tagidan ald trib bu xitayni bir pamusha xitoylarnin yozgan tarixini misdaqii rostilii samimiytiqnh ersn bunidn buni kazzab xitoylar soxtipa xitoylar deb ata tadqiqotchi bo'lsin doktor bo'lsinmi yoki tadqiqot bo'lgana elishimiz lozim nimaqanda emizz og'zimizga shumishimiz lazım. bizni azaldan tortib xitoydan ayrilmas bir qism degann dean haq degan bo'ladi ishonsak shunia o'xshash bu şerif şu naslanın zehirlerini mi? Eynen ağırla, Hıttay'ın tarihsiz işe gelikten kılça pekler mi? <laughs> Acaba Peygamberimizden ki hayatı toplanan hadis toplamları, sahabelerin hadis toplamları, sultanların hadis yazışı ciddi aldırganlığı, Kur'an-ı Kerim'in yadılgan, mınlıgan kişilerin ama hadis şeriflerini toplam yadılganlığı, <laughs> bunun için hiç kadar haber yok. Biz bu hafta, İmam Bukhari, Müslüman kaçan kıyagen, kaçan onları ilgör toplanmağın mı, mı? bu haqda ayrim bir programma qilish tegishli demak bu mushnonga o'xshash bir shublar mushoga o'xshash bir e, zaharlari bor bu zindiqlarniki yani buning javobimizni qisqartib aytsa xo'sh hadislarni ohida hadisshunos tadqiqotchi olimlar hadisnin qaysi payg'ambarimizga nisbat bolgan sog'lom hadis qaysi ojiz hadis qaysi hadis mas soxta gap deganni olli burun oyri miz ayrib o Biz acizə xətim çin toxtudumuz. Demək bu peyğəmbərimizə mənsub qılınan səhih hadislər hansısa şeksiz halda peyğəmbərimizdənki sözlərdir ibarət. <laughs> səhih deyib alimlər tərəfindən bəha verilən, ölçəm qoyulğan hədislər şeksiz halda peyğəmbərimizdən sözdür. Peyğəmbərlik nurdur ibarət bu. Peyğəmbərimizdən peyğəmbərlik təbliğ Allahınki vəisini izah edən bayandır ibarət. <laughs> İslamınki təfsirə, izahatın ibarət. İslam mədəniyyətininki qurumisin ibarət. yapmış. Şu an Müslümanlar Kur'an'a kandak emel kılışkı buyurulgan bu olsa sünnet gibi mi? şundak emel kılışkı buyurulgan. Kur'an'a kandak emel kılışkı buyurulgan bu olsa sünnet, gibi mi? şundak emel kılışkı buyurulgan. <Sessizlik> eti Allah'a ve eti Rasul. Allah'a iştahat kılınla, Peygamber iştahat kılınla. Çünkü Kur'an'ın ki buyruğu bilen ya yani çekilmesi bilen sünnetle buyruğu ve çekilmesi arasında fark bağımız fark yok. Mesela Kur'an maaş bir işini buyurdu.

ya'nivahiylikka mm -hmm. o'xshaydi o'xhashlikn nadasi vayilikda o'xshaydiu amal qilish jiati o'xshaydigan bir narsa bor degan də payg'ambarimizni bu so'zi bunaa de mm -hmm. demak qur'oni karim haqiqat bo'lgandak hadis sharif yoki rasulullohnig sunnati said sunnati haqiqat mas haqiqat quronga qanday istoat qilish parz bo'lgan bo'lsa saiy hadislarga yoki pay'ambarimыз hadiсla sai dеенме buna mm -hmm. itoat qilishmi par Kur'an kandak emel kılış parçası olgan bu olsa sünnet mi özüge? Emel kılış mı perz. Gibimiz çıkıp etkiler vakti de. Peygamberimizden eğizden çıkan bayalla, izahatla, tefsirle Allah'ın kelamı boğulan Kur'an-ı Kerim'den izahat, tepsir oğallığı bu sünnetin makamının ki makamının ne kadar yüksek geldiği yeterli. Ona da başka bu vakti gel kılış acısı. Kur'an'dan bayanım bayan, Kur'an'dan tefsirim tefsir Bu sünnetin ne kadar <laughs> uu maqom ekanligini buyadila ko'ro bo'ldi ammo ko'zi ko'r bosgan qalbi dotlishib ketgan idis zaharlanib ketgan zindiqlar bu haqiqatni his qilmaydi chunki ular iymon ko'zi bilan qaramaydi zindiqlarni ko'zi bilan qaraydi shuni tushunam men alloh rozi bo'lsinkuli javob berildi